Bienvenidos a Misterios de la Humanidad 6, hoy hablaremos sobre... el ronquido de Taos. ¿Alguna vez has escuchado un zumbido que parece provenir del exterior y no sabes el origen? No vayas al otorrino, y tampoco al psiquiatra, quizás has oído el extraño sonido bautizado como el ronquido de Taos. Este extraño sonido se originó en la pequeña aldea de Taos, Nuevo México, de ahí su nombre, pero se ha oído en muchos sitios del mundo. Este sonido es un extraño ruido de baja frecuencia parecido al sonido de un motor de diésel sonando a través de cristales. El zumbido está en el umbral de la audición humana, entre 20 y 20.000 hercios o ciclos por segundo. Las investigaciones se han concentrado en los sonidos de baja frecuencia, entre 33 y 80 hercios, pero no han podido precisar la causa. Mucha gente escucha el zumbido solo o más intensamente, en el interior de edificios. Otros pueden percibir también las vibraciones del sonido en su cuerpo y se percibe más por la noche. El ronquido de Taos es un sonido persistente de baja frecuencia e invasor que no toda la gente es capaz de escuchar. Se describe lo más a menudo posible como un distante motor, y es difícil de detectar con los micrófonos, y su fuente y naturaleza son un misterio hoy en día. Algunas personas perciben el sonido continuamente, pero otras lo perciben solamente durante ciertos periodos. Para alguna gente, el ronquido percibido puede representar un sonido débil y una molestia suave, mientras que otros lo perciben de modo más intenso y puede interferir seriamente con actividades diarias. Las consecuencias comunes incluyen una carencia del sueño, pues el ronquido puede mantener a alguna gente despierta o despertarla en el medio de la noche. Tales casos han dado lugar a la expresión víctimas del ronquido de Taos. El 15 de noviembre de 2006, el Dr. Tom Moir, de la Universidad de Auckland logró grabarlo a 56 hercios. Es durante los años 90 que el fenómeno del ronquido comenzó a ser divulgado primero en Norteamérica y se expandió rápidamente por todo el mundo. Un estudio por la Universidad de Nuevo México y las quejas de muchos ciudadanos que viven cerca de la ciudad de Taos, acaparó la atención de los medios. Sin embargo, en los años 70 y los años 80, un fenómeno similar había sido el objeto de quejas de ciudadanos, de los informes de los medios y de estudios, sobre todo en Reino Unido, pero también en otros países, por ejemplo Nueva Zelanda. En los años 90 había testimonios en la mayoría de los países del mundo. Esto comenzó a desatar teorías de lo más dispares, desde que eran sonidos provocados por la vibración de la Tierra hasta que era provocado por objetos extraterrestres que emitían ese sonido como lenguaje cifrado. Lo cierto es que científicamente no se ha encontrado ninguna fuente definitiva, se barajan ruidos artificiales surgidos como atenuación de alta frecuencia de sonidos o de estereofonía distantes, como subvoces o altavoces de hogares, de coches, y de lugares donde haya música, maquinaria industrial, pero el escucharlos en desiertos, a cientos de kilómetros de altavoces y fábricas, esas explicaciones no convencen demasiado. También está la incógnita de por qué, a pesar de ser perfectamente audible, no queda registrado en micrófonos convencionales. Los estudios en el Reino Unido mantienen que el sonido está provocado por acontecimientos geológicos o de placas tectónicas de la corteza terrestres. Otras universidades mantienen que son microondas en el aire que tiene como origen varios tipos de fuentes electromagnéticas. La Universidad de Indiana, por ejemplo, mantiene que esas ondas electromagnéticas son causadas por los meteoritos y su desintegración en la atmósfera. Otra teoría es que el sonido es provocado por sistemas de comunicaciones extremadamente de baja frecuencia, como por ejemplo transmisiones de radio. El caso es que a día de hoy, las teorías del origen de este zumbido siguen desarrollándose sin que haya una sola que parezca explicar a ciencia cierta el origen del sonido.